Okay? Forward and aft painter, remove painter. Forward and aft painter, remove painter. Ingon ba ako nga tanggalon na, ano pa man nagitanggal. Oh. Ihatag diri. Those oars. Oh, kuha ang buksan. Lipuli ba? Ihatag sa likod. Ah, yun na. Standby oars. Standby oars. Butang to the plane. Oh, yun na. Starboard pin off. Starboard fin off. Oh, tuklod. Yati ka dugay. Oars in the water. Oars in the water. Oh, sige. Give way all together. Give way all Oh, together. sige. Practice mo. Sige, bugsay. 1. Hapit ra mo magdungan. Tanawang bugsay, paminawi ang pikas. Leader, tanawang tumoy. Mo na'y trabaho nimo ang tumoy kung asa na padung. 2. Oh, dito padung sa nay minatyan. Okay, wa mo nagputi. Wala tayo naghatod na itong patay nagputi. O sa may command leader, give way. Give way or starboard. Backwater or port. Bullwater. Give way starboard. Di mo mulik ko na ron. Panggal na ron. Yati na ni. Give way or hold oars, port, hold oars, backwater oars, port, backwater. Backwater oars, port, give way starboard. Diba? Pando. Hold oars, hold. Labay si angkor. Labay, kung di mo labay, ikaw ilabay ron. Walang biktima. Ay, isa lang ko nga. Wapay biktima. Maramo ka kapag linabahala. Ulo sa makina, may ulo na. Dihil dito padong sa forward. O, buhang si angkor. Tak-tak ang tubig kung dili mo inon. Si Angkor secured. Give way all together. Give way all together. Hanap mo na ng PC. Hanap pagkabutang ha. Hanap pagkabutang next group. Para mo na ha. Yan, murag yun po. Nagkaya. 200 Ito katawa, hulog rin. Give way port. Paminaw sa leader. Give way port daw. Hold starboard. Kuha ang PC. Last person. Igot sa tangkugo. Sa kadupa. Anong diha man dyan kami lingkod. Daghan ko yung trabaho noon. Hindi ang kamo palit. Matang palit. Gidungtan, patay. Rumbo dito. Rumbo dito. Backwater port. Give way port. Backwater starboard. Give way all together. Asa man di ang Dragon Ball? Ang Dragon Ball isa. Leader. Isang Dragon Ball. Nga isa yaw kay kuanang Pit senior. Backwater port. Give way starboard. Backwater port. Give way starboard. Perfect di ba? Ako'y nagkaman. Give way all together. Oh, distansya, tanawa. May para na clearance. Dinanggit ha. Kulay ka karon, tarungan na kung sa'yo ka man. Hold lang. Hold, dako pag clearance. Backroad, nawalan ka man sa bakbak. Watay bakbak na ka man. Backwater lagi. Rumbo dito, rumbo, zigzag, rumbo. Backwater lagi hapon, give way starboard.
Bang anong giveaway naman dito lagi o. Wala pas na ni mo. Pugong mo diya, pugong mo wala. Pugong, offside, pugong. Kamu, Yaman nagkaman, naglibog na. Pusda ko mo. Giveaway starboard. Giveaway starboard. Giveaway starboard. Giveaway starboard. Giveaway. Giveaway all together. Lain-lain ka man ha, maura na ibalik-balikon. Butangin clearance, hindi ko. Ya, kanig, tanawa leader. Tanawa ni leader. Leader. Tanawa ng hook. Diri ka ako. Paldo diri sa hook. Sige, liko. Giveaway port. Backwater starboard. Sa among gamay sir. Kaysa atong unang kuan sir. Go taong tugtugo. Pag-isas kuan. Okay, ram ko sila bilang sa sef kay mamalit mo. Kaya ang deliver na akong kaugalingon. Wa may rimit-rimit. Namatay stilaw, namatay kay nakonsumisyon kay natansig. Oh, kunong dia tungod leader kay bitayon ka ron. Kakaon na kasta ng lami. Wa may makina diha. Sige, paldo dito, balik. Ibutang na ng mga biktima dito. Balik na dito. Okay, giveaway starboard, backwater port. Water for starboard. Agis na po niya ron. Try that sir, nagnahos. Hindi maritan yan ni Ron. Hindi maritan, gawa nang ito. GB Hotel. GB Hotel. Oh, isa man yung group 5, basta may group 5.